Bonjour, bonjour. Aujourd'hui, on va faire une vidéo sur les événements et le climat. Donc, il y a to happen, occur or take place, qui veut dire avoir lieu ou ça veut dire avoir lieu ou se produire. To pass, to pass, to come to pass ou to spend. Donc, to pass, ça veut dire se passer. To come to pass, ça veut dire s'être passé. To spend, ça veut dire dépenser. Habituellement, on parle de ça pour le temps. To drag on, to waste time, ça veut dire perdre son temps, gaspiller son temps. To be late ou to be on time, ça veut dire être en retard ou être à l'heure. To arrive, to leave, ça veut dire arriver et partir. To last a long time, ça veut dire durer longtemps. To get close ou to draw close ou to approach, ça veut dire se rapprocher. To start, to begin, ça veut dire commencer. To end, to terminate, to cancel, ça veut dire se finir, se terminer ou être annulé. To delay, to postpone, ça veut dire retarder ou décaler. To save time, c'est-à-dire gagner du temps. To catch up, to update, ça veut dire rattraper ou mettre à jour. To tell time, c'est-à-dire dire l'heure. To rise in the morning with the sun, ça veut dire se lever le matin avec le soleil. To set like the sun, ça veut dire se coucher avec le soleil. Enfin, comme le soleil, désolé. To be, to go fast or slow, ça veut dire être lent ou rapide, ou aller rapidement ou lentement. To wind up, to prepare, ça veut dire remonter ou se préparer. To advance, to put forward, ça veut dire avancer ou mettre à l'avant, mais ça peut aussi vouloir dire présenter une idée. To schedule an event, a meeting, ça veut dire mettre dans le planning un événement ou une réunion. To pick, to choose a date and time, ça veut dire choisir une date et une heure. To celebrate a birthday, c'est-à-dire célébrer un anniversaire. To come of age, ça veut dire devenir majeur. To be a teenager, an adult, middle age or old, ça veut dire être un adolescent, un adulte, quelqu'un dans la force de l'âge ou vieux. To grow old, ça veut dire vieillir. C'est très métaphorique parce que là ils disent grandir vieux en anglais carrément. Maintenant il y a le climat. To shine like the sun, qui veut dire briller comme le soleil. To rain water, pleuvoir de l'eau. To spread fog or mist, ça veut dire étendre de la brume ou de la vapeur. To go down in temperature, c'est-à-dire descendre en température. To hail, qui veut dire comment on dit déjà? Comment on dit ça? Ça veut dire faire tomber des petits gouttelettes glaciers de glace. J'ai oublié le nom. To be dry, humid, damp, soaked or wet, c'est être sec, humide. Damp, c'est un peu plus fort qu'humide. Ça veut dire suintant, mouillé ou trempé. To be burning, warm, cold, freezing, frozen. Ça veut dire être brûlant, chaud, froid, gelé, congelé. To have a drought, ça veut dire avoir de la sécheresse. To whirl in the wind veut dire être pris dans un tourbillon de glace. To snow, c'est-à-dire neiger de la neige. To thaw out, ça veut dire décongeler. To clear out, ça veut dire partir. Habituellement, on peut dire the storm has cleared out, c'est-à-dire la tempête est partie. To have a raging storm, avoir une tempête enragée. To roar like lightning, ça veut dire rugir comme le tonnerre. To erupt like a volcano, qui veut dire rentrer en éruption comme un volcan. To crack, to break, to tear apart, to shatter the ground or the earth, c'est-à-dire craquer, casser, déchiqueter ou éclater le sol ou la terre. Donc là, c'est plein de vocabulaire sur les événements et le climat. D'ailleurs, tous ces différents trucs de vocabulaire peuvent être mis ensemble. Et habituellement, quand il y a un événement climatique, d'ailleurs c'est dans le nom, événement climatique, c'est donc des vocabulaires qui vont bien ensemble. Donc, merci d'avoir regardé jusqu'à là.
J'espère que ça vous a plu, que ça vous a intéressé, que ça vous a permis de progresser. Si vous avez bien aimé, merci de mettre un like et on se verra dans une prochaine vidéo de vocabulaire.